I dobrodošli na prvi vlog na mojem kanalu. Otišao sam na Infogamer ove godine, sve ću vam pokazati kako je bilo, meni je bilo stvarno jako super, zabavio sam se, bilo je odlično, sve ću vam pokazati kaj sam igrao, odnosno ne sve kaj sam igrao, ali sve kaj ima i malo neke igrice sam isto snimao. Ako želite vidjeti naravno još ovakve videa, vlogova i to sve, ostavite like i pretplatite se pa ćemo još snimati. I nadam se da vam se bude ovo svidjelo jer sam stvarno dao sve od sebe da ispadne ovaj vlog čim bolji, trudio sam se stvarno, tako da nadam se da vam bude super ispal. Da vam pokažem koliko je kolona bila za Infogamer. Znači sve do tam velika kolona, tu je ulaz i ako se neko pita kaj radi Captain Price, evo ga kaj radi, pije Monstera dok nije u Call of Duty. Ovo je bil ulaz, jako lijepi i ovaj Medo vam neke hoće reći, čekaj da čujemo. Medo, molim, ostavi like i pretplati se. Nema problema Medo, same nemoj ti pojest. Čuli ste Medu, tako da obavezno to napravite. I ovo je najbitnije kaj smo svi jedva čekali. Ulaz u cijeli taj dio. Ovdje je Monster, znači klasika Call of Duty, Monster nike drugo, s druge strane je White Shark. Tu imamo ovaj Monster Truck, kamionet i tu je Call of Duty Black Ops 6. Definitivno vam sad vam pokazam malo i gameplaya. Kupite Monster pa onda skenirate kod i to, ne dobite nagrade. I ko ne zna, ja sam Call of Duty, moj kanal je počeo sa Call of Duty-em, tako da definitivno možda i ovoga vam pokažem, a ga bum kupil. A sad vidimo da li možda nekoga mogu uhvatiti kak igra, čekaj, tebe, kaj radiš ti? Cepaš, on je u treningu. To je ta optimizacija od Call of Duty-a malo zaštekala, ali nema veze. Nije do videa, nego je doslovno liku zaštekalo kak dok je igra, ne. Ovo sad vidite mene, ovo sam ja kak igram Call of Duty. Ako se pitate, nisam ja toliko loš, bez brige budite, nego sensitivity je drugčiji neka ja imam doma i nije mi odgovaralo, a nije mi se dalo slagat za taj jedan meč. Pa sam sam da vidim kakav je i definitivno mi se ovaj Call of Duty sviđa jako. Evo malo vam pustim gameplaya da vidite kako ja to lijepo cijepam. I ne znam koliko put sam umrlo od granati ovdje jer ne vidite doslovno koliko granati pada, ko da je nuklearni rat. Evo malo gameplaya. Au brate milni reload, ne opet granata. Znači ljudi moji, ja sam toliko puta umro od ovih granati da toga nema nigdje. Ali definitivno ovaj novi Black Ops odličan mi, sviđa mi se. Gdje pa si ti pošao, kan si krenuo ono mišati, vidim definitivno mi se sviđa, malo sam ga igral. I onda sam krenul se slikat s ovim tamo vojnikima kaj vidite da skaču, ne znam ni sam kaj rade. I slušajte ovu muziku, Definitivno ovi vojniki su bili neke presmiješnoga i prezabavnoga, bilo je stvarno super. Nakon vojnika sam vidio ovog naranđastog ogromnog čovječuljka i onda sam odlučio krenuti da vam pokažem White Shark dio. Tu imate stolice, miševe, zvučnike tam napred, držače za monitore kao što vidite. Imali ste brda toga, znači nema kaj nema je. Evo tu sam dosta ljudi čak i gledalo slušalice sam skužil, valjda su neke dobre slušalice. To je taj cijeli dio i vidite koliko ljudi na slušalicama je, kukulele. I tu s desne strane kao što vidite likuša za Resident Evila je. Z osmice, ona vampirica i to, ne, da, to sam isto vidio. I onda sam tu vidio da su se lijepili ovo da ne brate igrat, kaj piše, molimo da ne koristite računalo. Znači ne smijemo koristiti računalo. Pa kaj ste ga onda tu stavili, brate milni, već je neko uspio zeznut, a? Ok. I tu se još tryharda Fortnite iz nekog razloga. A u ovaj monitor je baš lijep iskreno. Koliko je tu Fortnite, znači pol Infogamera, opa nazdravlje, dečko. Pol Infogamera je onak bilo, brate milni, u Fortniteu. Onda sam odlučio malo da vidim, taman sam došao dok je neki dečko pucao penala. Da vidimo Mbappe,
Morao je staviti Modrića po meni umjesto Mbappé, ali dobro. Ja vam kažem, puca bu desno gore. Pazite kaj sam rekao. Desno gore 100%. Ajmo Mbappé, kako sam ja znao, mislim nije desno full gore, ali desno gore je. Tu je FIFA, iza FIFA je bio ovaj, kako se zove, Kantara su igrali isto. I sad ova gužva, tu sam se pokušao prodati kroz ovu gužvu, ali brate milni, gužva je bila stvarno, bilo je puno ljudi, vidjeli ste one red vani, kukulele. Ovaj dio je bio nekvi za utrke bolje, bili su, sam da se ja probim kroz ovu gužvu, samo malo, eto to, hvala. Tu je bili volani, svašta ste mogli kupiti ove kočnice, pa za formulu, brda toga opet. Tu su bile pop figurice i još Fortnite-a, znači Fortnite je preuzeo taj Infogamer kompletno, Morali su malo manje Fortnite-a, ali aj dobro, oprostit ćemo im. Tu da vidimo, tu je još FIFA i svašta tu su neke utrke, vidim tam neko vozi. I tu se igrao Astrobot. Čuo sam da je to jako dobra igrica, da je jako kreativna. E sad, tu imamo, sam odlučio vam pokazati na ovom ultra ludom velikom monitoru kako ovaj dečko vozi Formulu 1. Mislio sam da bude neki dobar gameplay kad ono frajer je ošao kompletno s ceste, pazite vi ovo, o, kamikaza, bum, brate, mi oni ode guma, ode sve. Nakon toga sam krenuo na novi dio gdje se igrao turniri, odnosno igrali su se turniri. Igrali su se Counter i Brawl Stars, ako se neko pita. Pokazat ću vam malo Countera kako se igralo, bilo je definitivno ludo, Counter je bil neke luđe od luđega. Za ovaj trofej su se tu borili kao što vidite, znači jedna strana protiv druge. I ovo su turbine, gore se ne moglo, gore su bile kamere, snimalo se i to. A sad ću vam ja pokazati da vi vidite kako se to ludo igralo. Bilo je naravno komentator, ali neću ga vam baš puno puštati jer više ja volim komentirati neko. Pazite vi ovo, bilo je 10-8 za Juggernauta, 10-8 su vodili, na kraju su, pišite ko je pobjedio, evo da li je pobjedio Juggernaut ili Zero Tenacity, tu sam još trofeja snimao, sad pazite kaj se desilo, pazite vi ovo. 1, 2, 3, 4 kila su nabacili ljudi moji. Zero Tenacity je na kraju pobjedil, ali Juggernauti su vodili 10-8 i onda su na kraju izgubili. Kakva šteta je. Tu smo imali ovaj Rock Mark, tu su bile majice i figurice, brda toga. I tu je bil Scam, to je naša igrica ko ne zna. Scam je hrvatska igrica, napravili su je naši igrači, tako da to mi je definitivno brutalno. Evo malo gameplaya. Sad, to je survival igrica ko ne zna, tu se baš ne sad vidjelo puno, ali stvarno je po meni jedna od boljih. I tu desno vidite ovaj dečko obučeni u ovaj naranđasti dio, odnosno naranđasto dijelo iz igrice kad mi je bilo fora. Kasnije sam vidio ove Naruto i anime, One Piece, Dragon Ball, svašta ste imali tu kupiti ove plišane igračke. I imali ste naravno one pop-it figurice, klasika, to svugdje ima. I baš je lijepi pot, a? Baš vam lijepo snimam, znam. Tu smo još imali figurica, stvarno bilo je brda toga, ono, previše. Nakon toga sam išao malo gledati Farming Simulator kako se vozi i boks, pazi ovo, ko Mike Tyson i Jack Paul, udri ga, ajmo, to, opa, kako ga je kresnuo s desne strane, Imali smo Farming, Box, Sonic, Dragon Ball i to je to, mislim da sam vam sve posnimao sad tu kaj je bilo. Onda sam otišao na igrice koje su radile onak 2-3 osobe. Ne više 2-3 osobe od doma, znači nije neka velika firma. Tu smo mogli glasati za njih isto, za njihovu igricu koja nam je najbolja. Definitivno, ja vam bom rekao dve najbolje koje su mi bile, koje su mi se stvarno sviđale. Jer to je nelako napraviti, 2 osobe ili 3 su onak to sam radile, ovo jedno je sam jedna osoba radila. Znači tu ste imali, sad vidite, a meni je najbolja ova tu lijevo, sad samo malo, ajmo okreni, svjetlosni, eto to. Brains and Bullets, ne ta, nego ova iza, Brains and Bullets. Točno ta tu, meni je to bila jedna od najboljih igrica kad sam vidio tu. To su radile 2 osobe sam i radili su Unity, baš sam razgovarao s njima, odnosno s jednim. Tu sam dobio kao što vidite stikera i ovoga plakata, poster kako hoćete, evo malo gameplaya. Stvarno onak fora, znači pucate se protiv zombija i može igrati više vas naravno na istom kompu, to mi je onak
baš brutalno, iskreno. Čekaj, opa, to volim. I tu sam vidio, kad mi je bilo zanimljivo, igrica Sigma Centurity. Sigma, pazite vi ovo. Ova mi se tu sviđa, Corvelicious, kak se zvala, definitivno mi je bila baš super. Tu su sad bile više manje VR stvari, bilo je nekih ovak normalnih igrica još, ali tu su bile na ovom dijelu VR igrice više. Manje je bio Resident Evil, Gran Turismo 7 i svašta. Tu je tribina na kojoj su se prikazivale neke igrice, a također i giveaway. Znači ljudi su se za te stvari tu potukli skoro, Bilo je baš onak, tu se gurate, znate tu, ako je neko jaki, slobodno ide. Otišao sam da vidim još Super Mario jer to je neke najboljega, to je košarka i ovaj novi Star Wars isto Outlaws. A ono kaj mi je najbolje, samo da maknem se ja spoda, bile su Lego igrice. Ne znam za vas, ali ja sam odrastao na Lego igricama i meni je to onak cijelo moje djetinjstvo i bilo mi stvarno super. Onda pa da vidite kako je moj tata vozio. Ovo sam ne ja vozio, ovo mi je tata vozio. Definitivno svaka mu čast kak je to vozio. Pazite vi ovo. Opa, ajmo. To. Čekajte, slušajte kaj je mali rekao. Ne znam da li ste čuli, ali rekao je ovaj ne zna vozit. Bumam po glasom da čujete. On je mojem tati rekao da ne zna vozit. Pa pazite vi ovo, kaj mislite ko je završio? Pišite u komentare ko pogodi dobiva srce. A ja da vam sad pokažem, ovo je ubrzano naravno. Jer vozio je 3 minute, odnosno 5 minut, pa da ne bu to predugo. Pazite vi ovo, opa, to volim. Ajmo. Ajmo, to, gas. Isto ovo je bilo na VR-u, zaboravio sam reći, ali ovo ste imali VR naočale gore i igrali na kontroleru. Šteta kaj ne bilo još volana, ali nema veze, pa to tata je sve prestigao, prvi završava sigurno i opušteno. Ovo se uglavnom igralo na VR-u, imali ste VR naočale i šteta kaj niste vozili volana, nego ste preko kontrolera vozili. To mi je jedna šteta, ali okej. Kao što vidite tu isto ova Star Wars ona zelena. I za kraj smo otišli nešto pojest i popit jer ovo je stvarno bilo da te izmuči pa smo već ugladnjili. Ali okej, ljudi moji, to je to sve što se tiče ovoga vloga o Infogameru. Nadam se vam se svidjelo ovaj video definitivno jer stvarno sam dao sve od sebe da vam bude čim bolje, čim zanimljivije. Napišite koliko vam se sviđa ovaj vlog i da li želite naravno vidjeti još vlogova. To je to sve što se tiče ovoga vloga, nadam se vam se svidjelo. Obavezno ostavite like ako vam se svidjel i pretplatite se na kanal kako bi znao da je dobar bio vlog i sve to. Hvala svima koji su gledali, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi ili vlogu. Pozdrav!